E, to rê çi anlatmış, derdê mi zaf î. Bira, nê ez to rê çi qesey bikir, ez to rê çi qesey bikir. Nî puşî muşî tê top kên ya, îşte verê ringan de day piro. Peskere gurete, vistewrê mi kî çêwer de vineta ho. Mi berde kuye rî vistewrê xo ra. Kara tren geliyor, gözüm yolda kalıyor. Gelenim yok, gidenim yok yanıma. Hele bir an kocada çok çekmişim. Ben kafayı yiyordum. Ben depresyona girdim. Büyük bir depresyona girdim. Kamera mamera hiçbir şey yok. Hiçbir şey görmeyeceksin. Kendi kendine konuşuyoruz işte. Tirkî, Kirmanckî, Almankî, zerrê to ra çi yeno qesey. Nê nika onceno çik o? Mi va bir daha böyle bir şeyler konuşursan seni bozarım. İştahı kaçıyor yani. Ya. Ez jê şîya dare dormê xo de çerexîn. Bextê mi mi rê bîyo bar. Game peyser, game veyser, birîn ken, zerrê mi bîyo har. Yê mi hewnê sewe nîyo, gulê serre nîyo, derdê rozê nîyo. Ez jê şîya dare, ez jê pelgê vîyale, ez jê teyra seye. Ez jê şîya dare, dormê xo de çerexîn, yê mi hewnê sewe nîyo. İşte hayat hen yeno hen sono. Hen sono ya. Ne olacak? Bazıları zorluk benê, bazıları safayla yaşamış benê, bazıları acıyla dolu. Öyle gidiyor işte. Ya o ki ez ki hata nika yaşamış bîyo. Ya bira derdê ki mi dî, yanî îşkenco ki mi dîyo, to ra se vajîne, Haq dismên mi ser de nîyarune. E, to rê çi anlatmış, derdê mi zaf î. Eskiden öyküler ateşin huzurunda anlatılırdı. Işık tanıktı. En iyi o görürdü kül olup derin çizgilerde kaybolan acının izlerini. Nehirler kıvranır, keder kan ile kum arası yoğrulur giderdi. Gidenin ardından ısınmış oturmaların izi kalırdı sonraya. Matemi uzun tutulurdu erken vedaların. Kırkı çıkıncaya kadar dokunulmazdı saçın sakalın teline. Devrederdi kendini közden küle anılar. Ama eskimezdi, eksilmezdi sancının zerresi külden, tekrar köz olurdu acılar o iklimde. Savaştan arta kalan hayatlar sürgünde dil törpüleyerek zaman öldürürdü, zulmün cenderesinden geçerken. Dêa ma namê xo Qolca. 38 de işte ez amo dinya. Pîr amo o da 38 de amo uza. Amo çê pîyê mi işte, moa mi doğum kerdo, namê mi yî no pira. Sey Riza Dede. Namê mi yî no pira işte, namê mi Suslu ya. İşte mi ra pîl jû çêneka ma bena, wa mi. A mirena, qeydê aye sirmiş nêkenê. Ez nika qeydê aye dir o. En pîla ma çêneka. Biranê minî, yê minî. İşte ez qeydê a çêneke do, Fatma nika. Susluyê bîyê pîle, Susluyê qaçirmiş kerde, lazê xalika mi. Dewe de mekteb çi bî? Tu şîya mekteb? Mekteb estbî. Ona qicî bîyo mekteb estbî. Ama nêşîme işte. Şînê guku, şînê bezêku. Dewe de bîyo pîl tabî. Dewe de bîyo pîl. Hata 28 serrî dewe de bîyo. Nazmîye vatêne, qisle vatêne. Aşağı Harigi. Şimdi aşağı Doluca, yukarı Doluca. Ez mekteb de zof çalışkan bîyo ha. Ben dörte kadar okudum. Dördü ile beşi bir, beşinci sınıfta iki kişi geçmişti. Yani bir daha beşinci sınıf için sınıf açmadılar. Öğretmen pîyê mi ra vake ki, vake, na çêna ho büyük okullara ver, vake. Vake, eğer vermiyorsan gözlerin kör olsun, dedi. Vay. Dedi, bu kız çok çalışkan, dedi. Bunda bir şey çıkar. Ti zona ma dewe derime, ez çêna o. Mesela gelip de Nazmiye'de okumam lazım ya da gelip de Tunceli'de okumam lazım. Onun için Babam dedi ki, "Kusura bakma öğretmen," dedi, "benim bir tane kızımdır," dedi. "Ben uzaklara göndermem," dedi. "Biz onu görmesek ölürüz," dedi. Vay be. Ya onun için beni yani büyük okullara vermedi. Ya. Az ro hona senik bîyo, yanî 7 serrî estbîyo. Pîyê mi zewicîya, moa mi ser ra jû cênî arde. Benim anam hep ağlardı. Kardeşine ağlardı. Yemen çöllerinde kalmıştı gencecik dayım. Anam ağlardı ona. Benim anam hep ağlardı. Babama ağlardı. Bir kaltak getirmişti anamın üstüne babam. Üç çocuklu eve. Ayyaşlığa vurmuştu sonra. O benim umacımdı. Öldü çıldırarak, anam ona ağlardı. Benim anam hep ağlardı. Bana ağlardı. Ben giderdim okula çok sabah, harçlıksız. O da ağlardı bana. Benim anam hep ağlardı. Ablama ağlardı. Ağrına gitmişti anamın. Anam ona ağlardı. Benim anam hep ağlardı. Ekmek kırıntıları atardı karda seken serçelere ve ağlardı. Anam ne zaman kurtulmuştu ağlamaktan? Unuttum. Yoksa benim anam hiç mi yaşamadı? Öyleyse bu akan ne? Parmaklarımın ucundan bu akan gözyaşı mı yoksa kan mı? Cênîke qe xêr ma nêkerdêne. Ni nun dêne ma, ni çîyê dêne, arê kerdêne zerrê sandiqê, çêver kilit kerdêne. A roza jû pîyê ma ama, moa mi rê va, vat ez vêsan o. Mi rê nan bîya. Nan bîya, ay va, va tu pîyê moa mi cêrê di, va tu cênîka hewla arda ma, îta de findiro, va to rê nun bîyaro. Va tu şî kerdo sandiqê, kilit kerdo şîya. Şîya, neyse, şî çê çêna ra cênîke gurot arde. Cênîke gurot arde, nîya yeni yıl o. Zimistan o, se, yanî vore vara. Arde resnê çê, ez wina senik o, birayê mi senik o. Resnê pîyê, kinc kol ci ra vet, pîyê mi. Ondan sonra asro sobeyî çinî bî. Yanî ucax vêsenî. A pirranî cêno, nîya kolyanê vêsû cêno, nano cênîke ra olduğu gibi vêşneno. Zirçême, fetelîme, soyme dest, soyme ningu. Qadını hepsini yaktı. Hele çip çıplak, asî, darî wişk. Darî wişkî êndî nîyamê, Allah'a şükür. Bitti. Ez hîrê birayê mi bî, zu ez bîyo. Şimdi hani bir kız olduğum için çok nazlıydım. O kadar nazlıydım ki, birayê mi na destê mi paç kerdêne, hata ta ra paç kerdêne. Birayê mi jû Kamil bî, çok beni boğuyordu bir öpmekte. Ondan sonra mi vatêne nîne gilêş fekî to ra yeno, lew mi remeno. Uza o şemi, yazık ame, pêskir kerdêne, pekî o kerdêne, jo, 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 ki beni öpsün vallahi. Di birayê mi mi ra pîl bî, jû birayê mi mi ra qiz bî. Hîrê menek merdî. Yemin. Bir kadın konuşuyordu, komşu. Manga ebe gavîye, gawo perna arda zerre. Zerre o birayê mi Kamil. Heve mendo ke yanî gay mi ser vejîyê yanî şey. Ondan sonra vana birayê to vat, gureto çû mîyanê manga de do piro, mîyanê manga sikito. Vato yê ma ki to ma çin o xo ra zuawa vato. Vay be. Yani diyecek ki başka kız kardeşim yok, xo ra zuawa. Ondan sonra o cênîke vat, nêro qedaya tu cênî vato, qey toyê sima çin o, malê sima esto, milkê sima esto. Yanî wa mi çin a vato, zuawa vato. Moa mi tawa nêbî, xo ra ser ra zewicîya, yanî nayê zamanê ra tepîya, cênîka xo gênca bêker mande, cîrandê ma merd. Uy arka bo. Merde, ondan sonra Elezîz ra mormek ama, a cênîke darde wî berde. Pîyê mi rê va, vat so ti cênîka yî bîya. Pîyê mi şî Elezîz ra cênîka yî guret ama. Guret ama ki çênê da xo ya esta mêrdê verêna. Nî mêrdê pênayî ki dizanîya. Analığa mi. A çê ma, a çêneke pîyê mi xo ser o qeyd kerde. O layîkê xo bî, mormekê xo merd. Ju çênekey pîyê mi ra bî, ay merd. Ju layîk xo pîyê mi ra bî. 5 serrî bî îşte min bî. Bu hastalıkta öldü, o zaman verem bî, çik bî. O öldü. Çocukları kalmadı. Az ju çêneka xo rewne manda. Moa mi vêna mi de va ke so o hênî ra bîya. Ez kî nîşîyo, nazlîyo ya. Moa mi dîrê çopol day ve mi ro. Pîyê mi coyî çarneno. Coyî çarneno. Ez şîyo serê bonî, mi va ke bao, bao, moa mi da mi ro, mi va ke. Na mola terne ke pê gawo coyîn çarneno dayne piro ya. Pîyê ma mola terne gurete ame. A moa mi sane ve molo ver, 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 ver. Wî haqo kor. Nafa kî van baba, tamam, tamam. Bes o, bes o, hînî bes o van. Ondan sonra moa mi mal, gay, sit, wextê ca verda şî wawo. Nafa kî ma o dime sono. Yani benim babam olsun, annem olsun, yani kardeşlerim olsun, çok beni seviyorlardı. Uca de îşte ez şîne malî, yanî bîm 10 serrî. Xo rê şîne malî, şîne dawarî îşte, şîne nîweta golgû, şîne kengerû, şîne ribesû, yanî her şey pancar mancar aldinê. Fetelîne, yanî gurîne xo rê. A roza jû şû mal, mal amo, mal da arê gurota, bizêk, hem bizêk hem vereke. Şî moa xo litî. Analığa moa mi, rinda ma da maqulê ez kuyo, vat di teno lito, nika ez para, yanî sit beno kêm. Ez ke kuyo a sî, ya bîya axşam ez veyşt ra gino ko. Gino ko şû mixara de mêrdîn ra. Sonra veyşt ra, amo ama yanî uza de mal çi benê siraynen, yaxin o dêya ma ra. Mi sey ke jû cênka amê. Amê vat, mi çi ti koy de bîya? Mi va, ez mixara de bîya. Mi va, analığa mi da mi ro. Mi va, ez jî xo rê şû mixara de mêrdîn ra, nika amo dest rûyê xo şûno. Dest rûyê xo şût nîşt ro, va ti vêsan a? Mi va, ma tabî ke vêson, mi va. Ti va ti qayîpê malî bi, ez son to rê nan, rûn kon ci cewîyo. Çênke şîye, di nanî, tenê rûn kerd ci, ard, mi nanê xo gure pîzê xo kerd mird. Dax o, taş o, zitê minê dêrî ra mi rê çarxê dêştê, tede dereyê, ni kemerû zon, ni têlû zon, son lê moa xo, son Qolce. A dêya yîne ra son Qolce. Son Qolce uza de ke esker gurno, sek çimê mi gina yûn, mi vazda. Vazda, esker vêşt rişt mi. Rişt mi ya bajê mi de gurot pê. Vat, qizim çay remena? Mi va sima ra terson. Vat, ma ra ça tersena? Küçücük çocuk a ti. Xo rê bê heyta rer û nîya guru guru so. Êdî şû lê moa xo, nêjdê di hefteyî mando, anca amo lê analıxe. Amo lê analıxa xo, birayê xo rê va, çi to rê qeş kerî, çok uzun harikalar var. Okul bitti, artık evde kaldım. Bir gün bir ziyarete gittik Ziya Düzgün Baba'ya. Orada iki kadın vardı. Bana dediler ki, dediler, "Wina çi çêna rindeka," vake. Onu vistewrê mi esto, ez kerdo ro, vake, ame, vake, yeme wazeme filan. Moa mi vake, haya, daye ser o ma werdîme, vistewrê to mendo. Bir laf var der. Büyük lokma yut, büyük konuşma. Dewe de eşo hênî ra o an, birkaç ay arada geçmiş. Mi nîyada ke mordemê ke saz herme der o, dota yeno. Meqbila, ez sewta to amo, ti mi cêna vake. Ma xizik mizik mendo, bom kotî ra amo. O ki veyvonê ma vato, vistewrê mi o yo. Ana pîya bidîno. Ondan sonra mi vozday şîyo zerre. Şîyo zerre. Mi vake, bao, bao, mi va na mordemek bom o, çiko mi ra nêvato. Vake, sus, sus, vake. O çê pîyê mi kî hostay ser o yê. Ê hostay kurêsiz ê. Mordemê vake, hosta ono vake, ayv o, qarsê mi vake, ekmek o. Yani hostalara göre adamın kalbini kırmayın falan. Ona neyse, ben de roza bîn na pîyê mi yivriq, tosa desto ra dîye mi, vano so, o destê mordemê ke. Yo bao, ez nêsono, erqedaya ti cên vano, ayv o vano. Mordemê hosta ono ma o. Neyse mi tose de, yivriq gure son o ken dest. Na cêro muhtem wîna keno. Meqbila. Nîya heng zono ma. Kaç senelik arkadaş. Kaç senelik arkadaş. Kaynım öyle. Ya. Vay be. Ha. Meqbila. Nê, ez sewtê to amo, ti se vana? Bira mi xavlî kuyê ra, oy kuyê ra mi vosta. O kadar beni işleyenler var. Yani onu biz, yani affedersin, ha, sonra köpek yerine koymadım. Ya, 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 ya. Hani qesekerdena o belli ya yani. Ne mal olduğunu kendini belli ediyor. Ondan sonra ame şî, ame şî, ame şî. Keş rê ci nêda. Yê mi, hîrê cay de veyvê mi bî. Hîrê cay de germ gost qawa de mend. Germ gost çi de var? Germ gost yani yemekler. He. Yani tencerelerde kaldı. Amûn lê analığa xo. Bavay çêna remê şî. Çêna remite berde. Çêna remite berde, vat îzma to esta, mi va îzma mi çin a. Ma çêna to xo rê hes kerdo, zewce ma ez se kerî. Ez se kerî, ay a roza jû, êndî bîm 14 serrî nafay. Vat so golgu bîya. Son kora gelgu ra ramo, hona sê ha, tarî yo. Şîm xo rê mi golcî kerdî war, ever de ke ardî hona xeylê dê ra dûr o. Mi seke çar tenî amay. Ez kerdo pêşta xo gurişî. Dano razarê kutkum, van benê kotî. Benê kotî. Ya ke lazê xalika mi jû têw. Lo, lo, tolî mi pers da to ke to ez mi remnena bena. Sipuru kon hasa sima ra. Tardo wê berdo. Şey de mando. Heştê mando guruto ardo. Çê mi saybê xo de. Pîrê ma Alebas Dedî ama. No pîrê mo, gonê mi de ninganê îra. Alebas Dede. Ama hona veyve meyve nêkero, va cigera mi, tu ki çiqa ke neo, yanî se beno, çutin beno, tu, nu çê de xêrê tu çin o. Bê so çê pîyê xo. Mi rê keyê va, mi rê va, pîro, gonê kon ninganê to ra, qusir de çê meke. E nika ke sêrî çê pîyê xo, hem analixê mi rê dodî qodî kena, hemî milet dodî qodî keno. Vanê hêştê o remita berda, nafay ama çê pîyê xo. O zaman hiç nêşkîn ke yanî hurînda xo ra birlewî. Dedi ti zana yanî. Ama yanî gêc bo, güc biro, ti nê çey ra sona. Ya Alebas Dedî mi rê va. Çim deston va gonê kon binê ninganê to ra îşte. Xebera to dorxî de. Yanî ez sozê to cew ama olmaz. Va mi rê sar dodî qodî keno. Analıxa mi, mi rê xeberu vana, qesu vana. O na mi rê derdo. Va nêso. Êndî ard veyve meyve kerdî. Ama o çocuğa gönlüm vardı. O da o düzgün babada onu tanımıştım. O ra ve Hesa ma vatêne. Amey qesey kerd, va hewlê nêzo çikî nêzo çitirî. Ondan sonra çocuk geldi. Beğenmedim yani. Hesa ma na şivinge de merredîya ra. Sara onlar şînge vake, Bakî Axa vake. Ya vilê mi ci ra ke ta ronî vake, ya çêna ho bide lazê mi vake. Zincila qursu vatêne. Ve şem bîya, gümüştü. Başına takıyorlardı. A, bunu da dedi, Nisan takmış ken vake. Ez berben, Allah razı olsun, na Ferhat İbrahim çok bana yardımcı oldu. Çünkü bir de ona konuşuyorlar, vatêne ney mordem sare birno. O Hesa ma, o pîyê lezîk. Mordemê zê Îmam Hesenî por guretene, kard ontene, nîna werdene. Ya, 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 ya. Kilama de ya. Kilama de ya. Îmam Hesen ser o vata, Îmam Hesen. Sono gerre keno, Îmam Hesen yakalatırmış keno. Ondan sonra kard ki ebe ho onceno. Na vera onceno, o vano şerefsiz vano, kard aysun, ver de no oncîna, pey de oncîna. Eve kard ê mordemekî sare birneno. Yani kesiyor kafasını. Ondan sonra ben bunu da duymuşum. Ben bir katilin oğluyla da evlenemem dedim. Asmê ma nêmand, lazê xalika mi analıxa xo esta. Yê analıxa. Analıxa xo esta, tayê ronê xo guroto, şîyê darê wi tekito şîyo. Şîyo melmeket. Ha, nejdê çar ponc ma nêmand, vêca ama. Vêca ama ke herida xo kurtarda. Kezim yanî. Mulxitê mi Kezim. Yanî mulxitê mi vajî, ez hes nêkon ci ra. Kifir kon ci ra. Yanî to gewr mewr çin o, nika vanê to rê bimirî sevgilîya mi, canê mi, benim bilmem neyim, neyim, kenê teyra, zewicînê, nay ca verdanê. Neyse, bî wisarî xo rê son vilên ci. Kuşîya mi menê mi dir a, kêfî cor de ser o. Miletê Pulurî, qonaxcî û dew mew têde bê mi ra huynê. Vanê dêsê ke naye de. Vizêrî amavê vilên ci, ma ra kifir kafir kerdêne, nika nafey bîyê veyvike. Bîyê veyvike, xo xo de mi va era ro finderê sima. Ez nika sima rê göstermiş keno veyvçêne meyvçêne. Ez amo çê ke vistewrê mi nîncê xo îştê pêser. A verê mi de, verê ucax de mêrdîyo ra. Mi nî puşî muşî tê top kên ya, îşte verê nigan de day. Ha, vat bismila ke, bismila ke, ti bîya xêxe. Mi va ez xêx nîyo, sima bîyê xêx. Veyvike zere de xizmeta sima vênena, nêsona akşama qeder dêşte de wertê iki, yanî 200, 300 mîyan de vilê ci nêkena ra. Ma vat pêrisayme. San de koyme cil, isto ra sêkeme ke mîja dawarî yena binê cilanê ma manena. Neyse, xo rê şû vilê ci kinitî. Uza de ju mormek ama, arijeya xo esto, hîrê çar, hîrê hêgay, çar hêgay dayê ma, vate rosun. Hîrê çar hêgaya xo dayê ma, mi xo rê vilê ci fît ya, beyî perana çar tênî hêgay guret ci rê. Nafa kî Arezo amey. He. Arezo amey, bira 15 suarî ostorî ra geldiler, bervîya ho, weka ho, pîyê mi Qisle de dîyo. Vato ma yemî çêneke wazeme. O ra ver rey amey şî zona. Dîno rê mi vey nêkerd. Yê ma nêvanê zerra mi esta şîne hen. Nêvanê, eke vey nêkerd yanî zerra ho esta. He. Ya, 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 ya. Parola yine. Ya, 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 ya. Pîyê mi vato va dermalê ho ra, sazê ho ra, dolê ho ra bêrê, bijêrê şêrê, dismenê mi estê, sima ke wastê, yenê remnenê vato. Onlar geldiler. Uza de mordemekê veja, pîyê mi ra vake, Bakil Axa vake, ti zona vake, mordemê de pîyê mi merdo. Kisto, kisto. Arezonê ke amê, güya dewa dîno ra vîyo. Dewa dîno vake, meste bêro to ra vanê ke, çêna ho dî dismenê ho. Pîyê mi vake, ala zerra ho esta çîna sifte. Pîyê mi mi temê keno, moa mi mi temê kena. Vanê nê dismenê nîno ma ra mordem kisto vanê, qewul meke vanê. Qewul meke. Ondan sonra neyse, erdo mordemek do pîrê dîno ke amo. Ondan sonra zerra to esta çîna filan. Ya hani çocuğu seviyorum ya. Ondan sonra mi ki vake, vake nêzo Haqe bîya, qulê bîya. Hani mi nêvake zerra mi lacekê şîna. A dewa dîno ser zerra mi nêvêsono mi vake. He. Onda ya ez ki van ke yanî ez ki siyaset de qesey kena. Ya ez ki van ke nî her nîyê nî anlamîs kerê, qizim çîso tu dewe de esto. Ti lacekê has kena nêkena. Ondan sonra qatala o pîrê dîno bî tewr vake. Lao lao vake, haydi haydi vake. Şey, a vana ez lacek nêcên, nêcên. Wişt ra bergîrê ho, ostorê ho. Ama pîyê lacek, pîyê mi ra sa vake. Vake, Bakil Axa vake. To kerdo şano ma sere vake, ma kerdo şano bi Duzgin sere. Vake, to ça ho dê ma, nona ho da ma vake, to siktirî ki sero da ma vake. Ya, yemin ederim. Nafa hasa uzirê to ra ez pê mando. Layik bî. Layik bî nafa çiko, serê ma vat pêre ma nê durum de nêbeme. Bêrê şîme Elezîz. Nê mi vat çi sona Elezîz ke? Elezîz ma se keme? Vat soyim pars arê keme. Ez gureto berdo, uza de tek jû oda, ma hîrê çar tenî. O rahmetî ki ard uza, o şî eskerî, eskerî nêkerd. Geri ama. Vat bu adam yani daha bitmiş yani, bu ölüyor. Mulxitê xo rê vo. Çar ponc asmî yani yaşamış beno nêbeno. Neyse ma şîme jû çêneka xo esta, ne senka. Yemin jû layik virendîya mi do. Çar ponc asmî yo. Kon virendîya xo, soyim dayme çiverano xo rê pars keyme arê. Pars keyme arê ma serrê o îzdirabê xo ya ma amayme yew çê nafay mi de qewxa keno. Ti kolû nêwazena, ti bulxir nêwazena, çik nêwazena. Yani her şey bu sefer yani bana ya hakaret yapıyor vistewrem. Xo rê bî wisar ma amayme, biraya xo rê vacî. Anca wisar son deşte. Son deşte çeneke tenê bîya pîl qayîbê layîkî bena. Roza yumicîn lacê xo cile der o. Nî esto roza yumicîn beno qalçê mi ro mi erzeno teber. Vistewrê ma. Beno bajê mi ro erzeno teber siktir bi so. Ti îta de findena qarşî lacê mi de daha beno kotî. Ne bu Heq bela xo to do, qene hiç olmazsa bir şeyler bu adama verin. Yazık günah değil mi? Neyse mi ke seke, çito ke mi çare nêdî. Nêverdano. Son çê pîyê xo, Abas analığa mi nêverda. Son uca o nêverdano. Dedim ez nê çare nê, ez nê çekmiş nêkon na derd nê. Enê şi ki tara vê sîr. Kara tren geliyor. Gözüm yolda kalıyor. Gelenim yok, gidenim yok yanıma. Yaralarım ceza verir canıma. Zalim doktor bakmıyor halıma. Ora demek ki Kureso amey. Di mordemekî amê, çor biz têrê, xizikê ro têro. Nîno axure ke vake, na rik berê zerre vake. Onda vake, pîyê to kotî, mi va pîyê ma o co çarneno. Ondan sonra vake, veyna pîyê ho de bîyero. Ez lê dîno de, iki ser von roşta ya. Veyna pîyê ho dan van, ba, ba, bê çerçî amê. Ez en son çerçî amê. Yağ alıyorlar, şey. Babam, onlar bana haber vermiyorlar ki. Bugün gelip seni getiriyorlar. Vay, bir baktım ki, leme, leme. Ha, pîyê mi ame. Vake, so zerre, so zerre, so zerre. Qey mi vake, çerçî ra ki vozdune. Ya. Vake, tala so zerre vake. Ondan eşîyo, eke mi zerre de bervena. Ondan sonra, day qey ti bervena. Nêrê vake, yamê mestê to benî vake. Ya, dünya yıkılmış serê mi bîye. Mal sara birna, malê ho werd, wekê ho werd, ben aste çıknenî. Yani mori birnenî. Çuy de henên benî, ya, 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 aste çıknenî. Ondan sonra berdi. Ondan sonra Ferhatê biraya ma amo, ez berven iki gözüm iki çeşme. Vake ti meterse vake. A sew ko desta qolun birna. Pîyê mi o zaman parasıyla 7500 euro, lira başlık istedi. Ondan sonra aponê mi rê 350 kağıt halete vete. Ondan sonra birayê mi ki vake, kırmalı tüfek vake. Halete mi. Kerdo nêkerdo ke, aw ma de çin o, ma pê to ro rusneme. Birayê mi vato ke hata kırmalı tüfekê mi nêvake ez wa ho nêdan vato. A mordemekê ki hazır bane bîyo, perê ho kerdê top, kerdê cebê ho. Ondan sonra pîyê mi ra ki vake, artık xısma ma, wekê ma, vake, ti hewla ke vake berê jûbînî tu kirê mi wena vake. Vake Ferhatê birayê mi ki vato, ya tu kirê ma wena ya ma kirê tu weme. O gece de onlar kalktı gitti. Sê saate 10a, pêşto ra, tenekê eminê mi esto, sakız. O ke ci ra verdê de, kerd çante, kincê layikî, yê xo mi gurot şiwa Vacix. Şûn Pulur. Şûn Pulur, baldiza pîyê min a. Uca de mando zamanê, nafay amay layik mi ra gurot. Bena layikê ma çîsena. Bî derbayî uca de dê mi ro. Mi ra visna ra ve layik. Apê Ozenî nîno ke ez remno. Ez to ra van, biz onu insan yerine koymamışız yani. Hiç o şey. Ondan zu cîrana ma bî, mal ma pekerdin tewerte, ma viloteng vatên, hetê uzay ser berd. Mi nîyada ke mordemekî uza rastê mi bî, vake, no malê kamî yo? Bizê ma bî vînd, bijekê ma bî vînd vake. Mi va malê korton men kono mi vake. Ondan sonra neyse vake, sima malî bira mi şêrê vake. Wertê tay de çinê. Ondan sonra çor ponc tenî ko dardo we. Bira uza ra ame, ez uza ra. Mi fîstana de çifte xaşi dest o. O kadar uğraşmışım ki, yani bütün işleme. Ev destê ho ha. Bira o fîstayî mi ser kerd pincirey. Ya. Onda hani onzenê ke berez, onzen ra ya bune çer beno. Öyle kaçırdı getirdiler. Uza ra di-hîrê hefte ortalık yani vindero diye. Peyzu ke ez ardo çê. Ardo çê. Nafa ki vake veyve bikeme, şey bikeme. Hani ben yüz vermiyordum ya. O zaman sala pîle sanêne ho mîye. Çevese ben 6 ay, a sala pîle ra weke, ana girêdêne hen kotêne cile. Ça, çik o sebebê xo, manê xo? Adamla yatmak istemiyorum. Ya, vay be. Ya. Yani sen onu bağladığın zaman onun manası odur yani. Bağladığım zaman uğraşıyor açmaya falan yani. O zaman zaman kaybına uğruyor yani. Biraz ilginç. İştahı kaçıyor yani. Ya. Dabançamı yağlarım, yan belime bağlarım. Azep kızlar içinde garip garip ağlarım. Bir taş attım Mersin'e, değdi yarın fesine. Ben bir güvercin olam, uçaydım kafesine. Keşke sağır olsaydım diyorum. Ah dayê, böyle anlatırken gözlerim gözlerine hiç dokunmasaydı. Keşke kulaklarımı yırtarak en ince tınısına kadar dinleseydim. Dinleseydim de en küçük kıymığını bırakmadan dökseydim bu asrın cenderesine. Sana ne anlatayım ki, bilmiyorum ki. Yono pîyê na çeneke ki xanima xo yıldırım da piro merde. Boroş cêna sona o ke biyaro yenîna, yenîna yaxin o bana. Guza telpê hewrî yeno ra, bulistik sano zi mireno. Mirena bî yenî yê hama vistewrîya mi, yanî moa xo. Îlla ke bena noa, nêbena noa. Zerrê dê amadey ke vanê ke sêde. Yanî yê ke ileri geliyor. Qeyş kenê vanê ni veyva ma, ni çêna ma başka cayê nêşîya yanî. Başka köy nêberda. Îlla îta de bizewcîyo. Mistewrê mi estê, nêzewcîno. Çimê, yanî ez di nîyo çimê. No î rocê Heq pîyê naye yeno, minete keno, sunete keno. Îşte moa mi nîya vana, nîya vana, nîya vana. Dedim, ma eke geçim kemê ma bizewcîm, geçim nêkemê, mezewcîmê. Bir sefer ez remito berdo, çeke ne hala düştüm. Hena roca yılbaşı ya, hewt asm bî tamam. Roca yılbaşı ya ama ez berdo dîretan. Zerrê dêye ra. Pîyê na çeneke bî dîretey, misayibê mi bî, amay giroto berdo. Di malê xo sere birnay. Nan manê xo werdî, her kes şî. Hîrê tên domanê xo estê birayê. Ben babasına evlendi. Zewicîyo. 3 yaşındaydı. 3 serrî bî no layik. Çeneka jüyê 1 yaşında, layikê xo 3 yaş serrî yo, a bîna xo 5 serrî ya. Domanê qickekî. O yê minî ard tepya, o layikê minî ard, bî çar tê. Şî serre, jü çeneka mi bî, bî ponc. Ma bî 10 domay. Vistewrê mi mi rê mirenê. Axayê mi, mi hene zor de serê xo ser o cêno. Ma hende doman bîme, rocê ma ni qewxa ma est bîyo, ni dogîşê ma est bîyo. Ni ma do pêro, ni domanu ser o, ni doman, ni, yanî ma. Yanî ma sevînca, î domanê xo tede kerd pîl zeveznay, key wayirê to domanu. Bira, nê ez to rê çi qesey bikir, ez to rê çi qesey bikir. O vistewre mi vake ki vake, eke rîyê to şa o, o kî şayê sarê ma vone vake. Ti ke tara vana ez bi çênekên sor, bizde kadın olsa vake seni burada kız göndermezler vake. Terse ra tesmil bîyo, se bikerîne. Yani evlendik. Düğün müğün de istemedim. Kaynım öyle büyük konuştu ya. Ertesi gün tabii kadınları çağırdılar. Ondan şey, hani vake pêskirî berê. Cêna mi ke pêskir, ez pê veyvik o yani, pê pörge der o. Ondan sonra mi vake ala sima vinderê. Ondan sonra mi pêskirî gurete, vistewrê mi kî çêwer de vineta o. Mi berde kuye rîyê vistewrê xo ra. Mi vake ben kızım kız değilim dedim. Görün dedim. Özür mözür diledi, iş işten geçti. Evlendik, bira uza koro, na vasa na dînoyê îçe vesa mi ser o royna. Ya bira, bira von bî. Nika tu mesela vajîme, Allah sa son cayê de hurêna kardî nîya. Ne mi de. Bak, bunu ne için kesti? Bak, na gost ez ken hurdî. Gost ken hurdî, bomo ya. Zaten ma Usuf bom vatêne. Ondan sonra hoşuna gitti, ben de keserim dedi. Ver ben yani, sen tut ben keseyim. Ben tuttum, o kesti. Onunla damar denk geldi. Uğraştı, uğraştı. Damar kesmiyor yani bıçak. Ondan sonra nêr vake no, bunu niye kesme? Ala dur seni kesiyor. O zaman korna herme mi ta da birna. Gun gösterdi, kodu wertê gun. Öylelikle o dayakla, o şeyle, ya o bira, ez o to ra van ya da tek ben dedim ki azın yanmış. Vênda Haq do, siped ame çekile o pirnî tera vîsî. Nimende. To nîm va çevese lo. Kotî vênda Haq do, se kerdî? Çê cîranê ma de. He. Cem girêdo ya. He. O zaman dewrêşên kerdêne. Cem girêdêne, milet kerdêne top. Vênda Haq dêne, mal sare birnêne. Ondan sonra bama çekile lo pirnî tera vîsî. Nê mi va ke, nê çevese lo pirnî tu vîsî mi va ke. Xatela gost ra nişt ro mi ser. Leme, leme, leme. Çevese ana boğazê mi son roj ke qirke o bîya. İşte a cenga budela kocası, oğlu askere gitmiş, çırrına şey ezira ama. Ya aklını oynatmış. Kapıda çıktı, bağırıyorum ya. Bak, huy huy, huy huy. Ero vake biri biri vake, vergina ota bizi xeniqita vake. Ma boşuna name bum panino. Ondan sonra kadının lafını hoşuna güldü, güldü. Boğazımı bıraktı. Ya şu kemer mübarek. Kemer mübarek amo, ek amî, o kenê, wero kincin o deys kenê. Mi va ke, nika hope gureta, o sıra o ma dera. Ma dera mi va so rew bî, bostoq oda mi. Va ke, ya ya sen git sula, ben sonra gelirim. Ondan sonra ben geldim, suyu bıraktım, bostoq odan. Bostoq odan lemin lemin o bum veja mi. Bira bira, ben kendi dövdüğüme üzülmedim. Honde bosto, no ve de, lovik bîye honde, domates bîye honde, biber bîye honde. Wa, welek newîya ya. Ez de werte yê bosto mi de kena, nê kinc mi ser o verda, nê kol mi ser o verda. O nê o bosto mend. Tu honde sate ta se kena? Mecbur ben orada bekli, kinc kol mi ser o mendo ya. Mecbur mi fîstanê ho pilesnay ho ro, bî tarî. He. Öyle şîyo çê. Nê nika onzeno çik o? Onzeno, onzeno. Nê mi ra kî nêvano. Çilesi saçlarının örüğüne düşen annem. Çocukluğunun ardı sıra dizilmiş acıların ardılı. Ah daye ah, hayatın iklimler, kuşaklar boyu, ülkeler, sınırlar boyu geçti. Ve şimdi toprağına hasret sonsuz bir özlemle. Ez işte guroto ardo Almanî, nejdî serrê mando, nî qicî ra asa huzurê sima ra îta pê mando. Komisch sprechen ya. Heiraten, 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 ich sage nie nix heiraten. Nafay bîletê ma nêdanê. Sêrê doktora rapor bicîrê ke heke sêro Tirkîya. Ez jî berbon, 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 berbon. Bon herkes domananê xo ca, yanî ben mirenê ca verdanê, mi ca verda, ama domanê uza de se benê. Çike camêrd çin o, tawa çin o. Jü cênî. Sen zu koçik bide mi. Koçik bide şeker, şeker. Şeker, şekerim esto. Şekersiz çay içmiyorum. Hala bırakamam. Şekersiz kahve içmiyorum. Bırakman, hemen bırakman lazım. Sevmiyorum. Kaç yaşındasın peki? 81. 81, ha? 81'e girdim. Oo, çok iyi. 12. ayın 25'inde 81'i bitiriyorum. Ya, yani 81. Kaç yıldır Almanya'dasın sen? Ben 70'te geldim. Ma çend serr o ta de ha? 49 sene olur. 48 serrî yo ma naza de. Zî bîyo zî dê ama yanî. Ama domanê de çok çektim ben. Yani başıma gelenden hiç kimse gelmedi. Destê analığan de, dışarıda, burada, şurada, yani sana ne diyeyim ki? 38 yaşındaydım gelirken. O Almanya'ya geldiği zaman zaten domanê ma têde estbî. Şimdi no qicê mi çinî bî. Mulxitê mi çok değerli bir insandı. Herkese yardımcı ediyordu. O demirçî bi, xo rê gurîyêne, jû ke amêne xo rê ci rê balta malta viraştêne ya waştirî viraştêne, î perey ci ra nêgirotêne, vatêne xo rê şêrê uca de çorba borê. Xo rê qilatîya xo bikerê, nêgirotêne perey ci ra. Ela camerd bî. Yanî o demirçî di, nafay Pulur de demirçîne kerdi, Xozate ra min ard. Usta ard. Usta ard vat herkes Almanya rê yazmış beno. Defê ez zî yazmış bî. Nasıl yazmış bî? İşte Heq rê seke. Tam yanî 3 ayda xeta xo vecî. Vecî darê we amay ta. İşte xeta xo ki vecî ama çê vat çê işte. Xeta mi vecîna, ez son Almanya. Ağay berbon, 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 to rê sa vajî. Na dünya yıkmış kerda mi. Sona indir nênê. Sona nênê. Arıza jî Pulur, şî Pulur ama ke. O teştênî paketê cixarı wardê. Ben va Wisê nîno se kena? Mi Wisê ci rê vatêne. Mi vatêne, niye Fatma? Seke ti üzülmüş bena, xo rê bisime, hiç olmazsa üzüntüye geçmiş bena. Mi va üzüntüye mi yanî ni cixaranê to geçmiş beno. Ti sona nêna. Şî serrê nêmand tipe ama, yanî serrê de iki sefer, iki üç sefer amey. Nika pîyê to, ez, Cemalettin, Gülcan. Ma hîrê mene ardîm ta. Hîrê mene ardîm ta, sima uza de mandî. Îta de ke mi xo goya reyna berbon şîn mêr ke mi çay domanê xo ca verda amay. Tumanê herkes mireno domananê xo ca verdano, ez hona wes o. Camêr çin o, tawa çin o, a ro olaxu ser o, a cadî ser o, no zaf zî çê ma se beno. Nî doman, nî çênî çî, îyê ke zewecî, îyê ke nêzeweznay gurî ard ta. Elimizde jü fotoğraf mandê birayê mi. Bazı fotoğrafan sêr kon, çaye ca verdo şey. Ez jî tey biverdinê. Ne güzel. Noyê köy o bira. Ma ke amayîm hava alanîye, uza de jü polis layik gurut ke quca xo. Ke quca xo va teyzem, va ne. Va tu ça na minî layikî yoldaşî no pira. Minî va ke tu ke namik, yanî tu ke maniştî nêzana, mi de qeyş meke dedim. To ra tirkî pers kerd? Tirkî qeyş kena. Sen niye bunun ismini şey koymuşsun? Yani yoldaş. Ben dedim ben Almanya'da hamile kaldım. 7 aylıktı. Ama Türkiye'de doğum ke bunu yoldaş diye yol arkadaşımdır. Anlıyorsun, anlamıyorsun dedim. Mi ke hên ke vat, huyî. Huyî vat maşallah senin çocuğun da çok tatlı. Ben severek kucağıma aldım. Mi va işte severek al, işte de al götür dedim. Durum böyle. Böyle indamım kurut ama. Ben çok çektim, çok çektim. Annem yalvardı, annem. Yalvardı, dedi ki, dedi, bu kızı getirin, kurtarın, dedi. Abilerim beni istek yaptı. Ben çektim, Almanya'ya geldim. Daha evliyim. Almanya'ya geldim. O kadar yani hani hiç mutlu olmamışım, hiç sevmemişim, hiç yani sevgi diye hiçbir şey yok. Yani affedersin, adamla yaşadığım günler sanki yani hani sana nasıl diyeyim? Hani bir saldırı, bir işkence, ben yani hiçbir şey anlamadım. Ama iyi olsaydı sevgi mevki aramazdım. Tek çocuklarım iyi olsun. Ama olmadı. Onun için çocuklarım bu yönden 4 sene Türkiye'de kaldılar. Çok işkence çektiler, çok şey. En sonunda çok şükür getirdim. Hayatımı çocuklara verdim. Şimdi tövbe. Kes ki çiverê keş ya nêkeno. Tayê merdê, tayê yaşlıyê xo ra nêfetelîn, rahatsız oluyor. Yani çok ileri de öldüler doğrusu. Ama yani astro kes keşî nas nêkerdin ya. Amê bi qurbatî ya, tabii ki qurbetî ya da. Zaf bir jübîn hes kerdin. Tenê ki millet çimê xo kê ya, yavaş yavaş yani ayrılmış bî. Valla Almanya gelen işte mutluyum. Ma deya xo de mutlu bîme ama o deya ma ilk çî êndî. Bir de naza hazadeyk de yani mutluyum ma çin a. Yani tamam, hayatımızı kurtardık, ettik. Ama özgürlük diye bir şey diyorlar, burada da özgürlük yok. Gülüyoruz, mi rê sava, mi va Wisê, va çik o? Mi va bir daha böyle bir şeyler konuşursan seni bozarım. Bira ma san de kotîm zile. Mi sêke balişnî ard, mabên ma de nêro. Mi va Wisê no çik o? Ma va to va ke ben seni bozarım. Madem ki bozarsın, na balişna mabênê ma de vindiro. Neyse, di-hîrê roj mandîm. Mandîm, mi sêke bu böyle olmaz. Bu tayna sono ama vey nêkeno. Tê, yani, aynı vato. Yani to cewir mewil çin o, nika vanê to rê bimirî sevgilîya mi, canê mi, benim bilmem neyim, neyim kenê deyra, zewicînê, nay ca verdanê. Ondan sonra işte hîrê çar rojê xo miradîya, uza ra pê şûn vira besnê vira. Waç kerd, tepe kerd haşt. Şimdi oldu mu? Vat oldu. En sonunda biri karşıma çıktı. Sana ne diyeyim? Hani bir insan böyle masum, böyle yani sessiz duruyordu, masum duruyordu. Yani, ha dedim, bu işime yarar. Ondan sonra konuştuk, ettik. Benim çocuklarım senin, senin çocuklar benim. Ondan ben de inandım. Bundan da ben kaçtım. Yani abim onların yine rızası yoktu yani şeydi. Ben kaçtım. Mulxitê mi ke merdên, dünya mi yıkıldı, elim kolum kırıldı. Uza ra tepe her şeyi mi bertel kerd. Doğru dürüst ne kinci gureto pira, ne doğru dürüst bisiklete sürüyorum, ne doğru dürüst yani geziyorum, ne hewl ne xirab. Yani sanki her şeyi kayıp kerd. Bu aşk bitmez ki. Hep içimde. Yaşlılar geliyordu, kılam söylüyordu, ediyorlardı. Onları çok severdim, onları dinlemeyi çok severdim. Bir adam bana aşık olmuştu. Ondan sonra vatêne, tu çêna da rinda dîna güzelîye, ray ve koro tu çuturin bena kena wayirê hewîye. Adam evliymiş, benim de haberim yokmuş. Sora ke în doman ma têde ma ard uca, to rê çi anlatmış, derdê mi zaf î. Benim kızım da, çêneka mi ke merde, benim mulxitê mi ke merd, dünya mi yıkıldı, elim kolum kırıldı o zaman. Ondan sonra hastalık başladı bana. Qıçkek bî, çêrçê ama mi vurutê nê here ro asa to ra. Ha, milet teq, teq, teq huye, tarî huye her di ginê ci. Naca de ya, eminê xo, emin bî. Yani yara bî. Yara bî ser, di sêr mande ber doktorî uza, yani vat bu tikis mikis zinî erjino. Bunu alıyor annem eşeğe bindiriyor, benim kızım kendisi sürüyor diye. Ben bunu hatırlatayım. Yani şaka olarak ha. Ondan sonra çocuk eşekten düşünce sivri bir taşa kafası, tam şurası, taş kafasının içine giriyor ablamın. Ablam mesela artık büyüktü, şu kadar mesela büyük bir yer, orada saç falan yoktu. Sadece zar vardı böyle, bassan içine girer yani. Ablam da hani o olaydan sonra biraz dengesiz oldu. Biraz şey oldu. Hatta o arada annem bayılıyor. Cençî vatêne ya, ay ke leçega tu gureta arda. Ez bayılmış bîyo, ay leçeg meçeg top kerd, kerd kucağı şîye çê. He. Sonra onu Almanya'ya getiriyor babam. Bizden önce, biz daha çok küçüktük o zaman, annemle getiriyor. Burada tedavi etmek için de doktorlar hiçbiri ameliyata yaklaşmıyorlar. Çok tehlikelidir diye. Geri döndüğünde de ablamı 15 yaşında istediler, ablamı verdiler bunlar, evlendirdiler. Ve ablamın hayatta annemden dramdır. 9-10 tane çocuk yapıyor, beş tanesini kaybediyor. Sürekli kocasından dayak yiyor, şiddet görüyor, kayınbabasından, kayınlarından. Sürekli ama. artık çok çekti, o da çok çekti. Doğumlarını da evde kendi başına yapıyor bu dönemde. İşte bu sefer de kanser oldu. Ondan sonra kocası ölüyor ablamın bu arada. Sonra işte çocuklarını elinden alıyorlar kaynanasıgil. Onları yurda veriyorlar, adreslerini vermiyorlar. Çocuklar onsuz büyüyor. Yani çok hayatı. Sonra yeniden başkasıyla evleniyor. Bu sefer de o başlıyor ona şiddet uygulamaya, şey yapmaya. Ve en sonunda da adam taşla bunun bacağına vuruyor. Orada bir yara oluşuyor. Ablam doktora falan gitmiyor. Uzun bir süre götürmüyor doktora. Sonra gittiğinde bakıyorlar, hani o şeyi kansere çevirmiş. Yani belki de orada diyor, hani doktor bir tümör varmış ama o darbeyi yiyince onu uyandırmış orada. Burada olsaydı belki kurtarırdı. Ve ondan sonra kemik kanseri. 5 sene Cerrahpaşa'da tedavi gördü. Bacağını falan kestiler. Sonra bütün her vücuduna dağıldı. 50 yaşında kaybettik yani. İşte bir yaşlı anne. Yani onunkini daha büyük bir dramdı anneminki diyebilirim ki, çünkü ablam çok sonradan. Kadın hamile kalıyor ve doğumlarını kendi başına yapıyor. Yani düşünebiliyor musun? Benim babam sırf o kadın, kendi kızı artık doğum yapmasın diye izne gittiğimizde babam alıp kadın doktoruna götürüyordu. Ablama ilaç yazdırıyordu ki doğum kontrol haplarını. Hani ablamın çocuğu olmasın. Ama kocası da bir o kadar gerici bir aileydi ki diyordu ki Allah veriyor, buna kimse engel olamaz. Ve o kadın daha kaç yaşındaydı? Çok çekti, çok. 9 tane mi, 10 tane çocuk doğurdu. Doğurduktan sonra çocuğu alıyor götürüyor atmak için balkondan. Çünkü hani doktor demiş, doğumdan sonra hepten kafası gider. Kadında ne vitamin kalmış, ne kan kalmış, hiçbir şey kalmamış yani. Hiçbir şey kalmamış. Muzaffer. Tam getiriyorduk, işte abim getiriyordu, biraz bakıyorlardı, düzeltiyorlardı. Kan vermiş, kan. Ama ablam da o adamdan vazgeçmiyordu. Her şeye rağmen, dayağa rağmen. Çünkü hani tam böyle, tam normal düşünen biri değildi yani, saftı. Anlıyor musun? Kaç tane çocuğunu kendi eliyle toprağa koydu. Beş tane çocuğunu kaybetti. Çocuklar toprak yiyordu. Toprak yiyorlardı. E onlar ne oluyor o çocuklar toprak yiye yiye? Ablam da yiyormuş arada bir. Yani işte hani onu hiç evlendirmeyeceklerdi, anlıyor musun? Evlilik ona olmaması gerekiyordu. Sonra da işte ortada kaldı kocası öldükten sonra. Çocuklarını da aldılar elinde. Onları da vermediler. Babam ne yaptıysa kabul etmediler. İkinci evliliğini yapmak zorunda kaldı. Kendisinden 25-30 yaş büyük. Bu birinci kocası da büyüktü zaten. Bu adam da ona çok eziyet etti. Birinci kocası nasıl öldü? Kalp krizinden öldü. Yani artık düşün, o dereceye gelmişti ki o adamdan kurtaramıyorduk onu. Bir ara seçimler falan olduğunda dediler ki işte Keko da adaylığını koyacak muhtarlığa. Anlıyoruz. O zaman da muhtarları öldürüyorlardı. Babam da bizimkilerin hepsini aradı. Dedi ki, dedi, hepiniz oylarınızı Keko'ya verin ki hani muhtar olsun ki onu da öldürsünler, kızım öyle kurtulsun. Tövbe, tövbe, tövbe. Ya Rabbi. Yani. E, o muhtar oldu mu? Olmadı. Tek bir oy çıktı, o da kendisininkiydi. Gençliğim çok iyi geçti. Çünkü babam taraf durumları iyiydi. Yani varlık içinde büyüdüm. Ama ondan sonra ve evlendikten sonra hepsi geçti. Almanya'da az değil, dört tane çocuk büyüttüm. İyi kötü, yani çocuklarımdan memnunum, çok iyi büyüttüm. Kimseye muhtaç etmedim. Sana diyeyim, ben 70'ten boşama davasını açtım. Tam 10 yıl sürdü. 10 yıl. Ondan sonra 80'dan işte ikinci evliliğimi yaptım. Nafay amay mi ta. A roza jî mi va Wisê, kotî mi zirr, mi va Wisê, va çi o? Mi va qurbanê to bo. Elini ayağını öpeyim. Baba, eger mümkünse pê xo mi çarne. Bu a cixara yena. Sonra vêşt ra, yeri cennet olsun bira. Cixara xo 30 sene de cixara olsun bira. Cixara xo, çaxmaxa xo girot, têde berd kerd çop. Fatma, ez bîyo kore ke yê to zerrê to kono were, ma ti çitur mi rê na kelîma vana. Verdî eştî, eştî, êndî a cixara, na cixara. Ama ben son zamanda onların kalbini çok kırdım. Ma ti sona yena ya? Ya o ha o, 4-5 serr nêşîyo. Ya. Nêsona ya nêşkîna şêrî? Ya nika nêşkîn şêrîne. No çar serr o nêson, zof şîyêne ez. Nêşkîn şêrî. Rana nêşon. İnsanlarımı çok seviyorum. Beni tanıyan, bilen, şey, hepsine selamlarımı yolluyorum. Büyüklerin elinde, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Weşîya ma rê. Hadi weşîya ma. En son söylemek istediğin bir şey var mı Naciye? Hı? En son söylemek istediğin bir şey var mı? Ay, ne diyorum işte öyle. Durum böyle, ben sana öyle. Eyvallah, sağ olasın. İşte öyle. Durum böyle. Vielen Dank. Bitte schön. Wes û war be, rind ke ti esta. Rind ke ti kî esta. Wasser, Milch und dann bitte Kuchen. Eine hier machen, Kuchen hier lassen, essen. Sehr schön. Kurdisch. Gut machen. İyi. Sie essen. Hard asmênên tu ya, şindorê ma jü şüya. 50 serre vêrde ra, ez naza ro to kuya. 50 serre vêrde ra, zalim, ez naza ro to kuya. Rozê xebere bide, çimê min o çêber de. Sêde se zaf nêçar o, surginî de meverde. Sêde se zaf nêçar o, çêvêsayî surginî de meverde.